Dilynwch fi, ewn ni weld sydd oedd y gair yn cael ei amddiffyn. Cofiwch, gallwn ni ddim wedi mynd ffordd hyn yn fy nydd i. Fyddwn ni wedi bod yn cerdded trwy metr a hanner o fur carreg. Roedd rhaid wneud yn siŵr bod y gair wedi ei amddiffyn o'r dechrau. Ond yn hytrach nag adeiladu muriau o gerrig yn syth, wnaethon ni adeiladu banciau o bridd a clai gyda palisad pren ar ei bennau. Mae'r banc yma yn rhoi syniad i chi. Ond, torrwch y glaswellt fan hyn, a fe ffindiwch chi muriau o gerrig oddi tano. Gydag amser, adeiladwyd muriau o gerrig, gyda tyrau uchel o gerrig o gwmpas, yn rhoi golygfa o'r wlad o gwmpas. Yr unig ffordd i fewn i'r gair oedd trwy par o dyrau a'r gat rhyngthyn nhw. Mae un draw fan hyn. Mae'r rheol yma, lle mae'r bysiau ysgol yn parcio heddi, ar ben yr hen rheol Rufeinig. Byddai'r rheol yn dod i fewn i'r gair trwy par o gatiau. Does dim byd i weld yma heddi, ond os byddwn ni'n cloddio lawr fan hyn, byddwn ni'n ffindio sylfaeni y gat yna. Ac yma, yn ymyl y gat yna, mae'r muriau cerrig gwreiddiol oedd yn amgylchynu y gair. Roedden nhw'n uwch yn wreiddiol, ac roedd y cerrig ar y gwaelod yn mynd hyd at y copa. Erbyn hyn, maen nhw wedi cael ei ail ddefnyddio yn adeiladau modern yng Nghaerleon. Adeiladwyd y gair i greu argraff, ac roedd hyn yn hynod o bwysig ar ôl y rhyfel hir yn erbyn y sailwriaid, y bobl leol. Ond oedd y gair hefyd yn bencadlys gweinyddol a milwrol ar gyfer de Cymru a de Orllewin Lloegr. Ac oeddwn ni'n teimlo mor ddiogel yma, wnaethon ni adeiladu rhywbeth hynod o ddiddorol tu allan y gair. Dewch i weld yr amphitheatr.